konstatovao sam se sa gradonačelnikom predsjednikom opštine da nije mi bilo jasno da li na tu poglavlja uvodnoj odluke zakonske poslove zajednične prava da mi donosimo ovakvu odluku, pošto jednostavno svaka odluka skupštine treba da ima odluku. Obzirom da ovdje predmeta nema, pitanje je prirodna nepogoda, onda je neubedljiv vjerujem predsjedniku da imamo pravo kao skupština da donosimo ovakvu odluku. Verujem komisiji u potpunosti da je na realan i pravilan način izvršila procjenu štete, ali jučer sam u razgovoru sa predstavnikom sela Mike shvatio da komisija je samo procjenila štetu tu gdje je nastala. Nije greška, ali trebate još jednom u mislima otići još jednom i ima štete koja je nastala kao posljedica. Znači nešto ispod, neki put, neke točke koje su odnešene zemlja, tako da će oni u rezultatu možda propadu i bojim se da ovih 75.000 eura neće biti dovoljno da navedemo što da se počakava. Evo je predlog prije vode u sličnom odluka da se još jednom postavljaju slike i vidi budžet se oštetila da li će ispuniti očekivano ili da li će biti dovoljno.